Khabe a chun, ikhat thu isei uvin. Shmirat Einayim mit ven ding chungchang thu halakha dungjuiya ichan geiya poimo ham ti pa, Taharat HaKodesh lekhabu a kon in ave uvin na. Tuni aban neokhat ga chal tiuvin. Tuni sei diu hi refuah shlema, Nachman ben Rina, Chaviva bat Sarah, Israel ben Tamar, Shlomo ben Abraham, Bezrat Hashem. Pathen in, Elna Rafana Lahem. Elna Rafana Lahem. Pathen vang hin bou uvin tin tuni shiur sei diu jal va tam thei la hin mu uvin tin. Kahaimil lou nia kisei doh masat jeh a chaina te la kihaimil nom ji vang na. Ipi hile, ina sei u chu ipi ham tia le Rambam ahi in, alhangpi a, api pen ta, abulpi a. Rambam ana hi in, Rambam in asei chu ipi ham tia le. Mihem khat chun, pasal khat chun, nungah khat chu, alou a le numei khat, alou a le nupi khat hi jeng jong le, amit si at ham na, amit ga phet jap sah ham, alou a le, ipi ham atahsa ham khat a, sign khat abol a, numei khat aga dai jap ding asur e tina, sei tau chu. Ken, Rishonim dang dang ho in jong an sei ba, halakha le maaseh chu tua sei pau hi. Shulchan Aruch jong hi a, Even HaEzer a posek ti abol a. Koi jong le numei khat akhut amecha jeng jong. Nopsah ding a vetna hi a le, asagoh kiuna vet toh tah khat a kila hi e ti chu. Chan gei sur le na tam na. Rishonim khat pi asei vai, kei sura Sefer Mitzvot Ketanot hi le kilom a khet kilom a le. Bai, numei khat chu, nungah khat, na mu ta chu. Na vet lou pi chu, na mu hi chu. Na mu mai mai na lai chu. Na mu a, nopsahna nei le neilou pa thu chu um ta chu. Na lungsunga na gelpat lailou pa thu chu um chu. Na mu nu, na vet nu chu, ji neisa hile. Na isur pa chu, isur deoraita ahitai. Hethem am Torah a kona thupeh khat na palkeh ahitai. Nupi ahi a le. Ne, na vet jin am. Hethem am. Na masanga hung ahi chu. Ha? Ya chu Rav Avigdor man, PSA, tol in chi, tol ve jing in lang chi in lang. Na masanga ahung a chu ni ahi a le, shalom bol ngai lou. Toka ahi a le, shalom bol ngai na. Shalom na bol thei mai thei, sira na vet thei hi e. Ipi pi chu jong le, tu khang a chu pai thei behseh lou mai thei ta na. Numei, numei ti masal ti a bon va. Ipi pi chu jong le, ima ven thei cha kiven good ding. Ha? Lo, numei ahi a le, mai lhai se va, na ho, na vet lou di. Chu, mai mol le, na vet di ti na hi lou, na. Na da doh lou di ti na hi chu. Na bol a chi nge nge, na kichi ding, ga khat ngai lou, ai bang a. Pasal ahi a le, mai lhai se va, shalom, dam dam dam, na ti pa, na le. Sa mai lhai se va, ji tu Torah in PSA ai ko hi jong le, mihem jouse abon a, mai lhai se va, khat pi ke bon a sei a, na le. Hoi mi kabel kol adam, besem panim yafot. Mai lhai se va mi jouse, na san jing jing ngai ati. Ipi chu le Sefer Mitzvot Ketanot na PSA ipi mu bam ti a le, khet khil va le ma hin tin na, koi hi jong le, mi ji khat, ave a chu, ave a chu, isur deoraita palkeh ahitai chu. Alungthim a gelpat nailou pi chu. Agel nailou pi chu. Avet chu. Amu hilou, avet chu. Hethem am, avet na hi a, alungsunga imacha se gelpat na hi jong le, isur deoraita ahitai. Ahi chu la. Nungah ahi a le, na vet nu chu nungah ahi a le, na vet nu chu nungah ahi a le, isur derabanan ahi e. Deoraita hilou, derabanan ahi vang isur thotho chu. Na mu mai mai chu kholou pi chu, isei bang ma chu. Ahi, na lungsunga nan gelpat na le vang chu nungah tah tah, nupi tah tah, isur deoraita ahi chu. Masait. Sot thoi na. Hethem chu na le thil chi dan chu. Ya chu, hiche hi, tzadikim ho ading, Haredi ho ading, Choti ho ading, tina hilou ahi chu. Mi Rishonim ho khang a kona, Chazal hon, halakha le maaseh dinga, Shulchan Aruch a jong kisuna, Mishnah Berurah a jong kipulut na, tu khang a, Igrot Moshe, mun jouse a lekhabu, hoiche lekhabu a na mu lou ding ham chin che halakha pa. Na, kipe soh kei ahi chu. Ya chu, hiche hi, nasatah a makpid bol ngai, dia phone kosher lou choi ho ding a vel vel a kasei jeng tan tin na. Hiche hi apoimo te phone kosher doh lou ngai, hiche phone kosher lou va hi a le. WhatsApp na lut na, alou a le. Ipi ham, Facebook a khat na lut jeh seh seh a kona jong hetlou kah na thai kah khat hung kichom doh ding. Video film ka ve na ti ding, nungah mel hoi tah tah hung chom doh doh ding. Na, YouTube ma film ka vet ni bou ve. Ama ho kidel pet nu ka vet ni bou ve na ti ding. Ama kidel pet tah va, nungah sagoh kiu deh chana na le. PSA vai, mihem a hausat chana, von a cholel cheh cheh uve tiu tu khu. Mihem a hausat chana, mihem a hausat chanin von a cholel cheh cheh uve ati. Hethem chu na, tu ka ngai. Hia chu kichih thei ngai da thil hi ahi chu. Ipi hile chu sei pau chu ipi ham tile halakha le maaseh hin tin chu. Tzadikim ho a ding hilou, Haredim ho a ding hilou. Aga chom, aga gai khat val ho a ding hilou. Na le, amaho chun bevadai pashut ta chu abol lou ding chu. Chu eiho, imacha hilou te, pashut pen te a ding a jong halakha chu na. Hethem u chu na. Tov aban cha lou ti le. והנה אעתיק לך קצת מאמרי חז"ל בעניין ראות עין. Chachamim hon, Gemara a, chule Midrashim ho a, hiche mit chung kiven chungchang thudol a, ipi ipi eina seipeh, eina seipeh u ham ti themkhat ve, ti ve ti chu. עירובין דף י"ח עמוד ב' na ti asei. תנו רבנן, רבנן חכמים hon tin ahi uve. המרצה מעות לאישה, מידו לידה, או מידה לידו, בשביל שיסתכל בה, אפילו דומה למשה רבנו שקיבל תורה מהר סיני, לא ינקה מדינה של גיהינום. Ipi asei, mi khat chu, kupa khat, super a na che ta chu. Super a na che a, neh le chah na ga choh ta chu. Na ga choh ahile, ipi ti tai, na ga choh na ahi. Kupa nu hin ipi abol ai. Hiyo, sum an le chu. Na le, sum an le, na kipeh to hon ahi chu sum chu. Nangin na peh ham, aman an le ham. Ha na peh khel khel pa chu, akhut chu na vet na, akhut na kura nopsahna nei mana ahi a le. Sum khut a nail polish chu hoi ta ve. Na le, akhut chu ajol pit pet inge. Hiti chu na gel a na peh ahi a le. Torah, Moshe Rabbeinu sangin, Moshe Rabbeinu tabangin, Torah hetna sangin lang mitzvot ho jong le chun. Meidil a kon ong thol tapon nate. Ha? Hello. Um cho. Na thilbol na kibol, na lekha na kivet, kahepoi lou, shiur na ngai, kahepoi na bilkul a phem khat na ngai ahi chu. Na le. Alo, le phone a ham khat na mi toh na kihou a. Sum na pe chu, khet mo na pe, akhut na kavet ngai lou pi chu sum na pe mana chu. He thima phem kasem o. Kabola kasem o de ong. Ale, sum na pe teng le akhut vetna ding khel khel na pe a le ti bou chu. He thim vam. Na pe a akhut na vet lou pi chu, mun chom na vet nai chu. Asur chu la, ho chai chu, Jesu jong ibola, o chu pu na pe doh jong. Chi na chu hi ai chu. Jesu ibola pe doh jong, o chu pu Rabbi Eliezer HaGadol in. Ha? Eliezer HaGadol in. Rabbi Eliezer HaGadol toh Jesu hotel a aga umna hon a, ipi ti tai, Arab pa in. Ken, ipi asei em ti a le. O, na insung hi chana hoi ahi tam, na le. Na thilbol ho kipapi um lheh e, chana kipah tah nei na lamto a hoi tah nei bol jin uvin ti. Jesun ipi asei, amel hoi momo toh khun vom kei kui khoi chi khoi oi pe lai tah khun na pachat ham ti. Arab pan ipi asei, ehe, ken a um chan a thilpha bol kasei ahin, nangin amel na vet ahin, ka student thei tapon nate tia, peh doh. Peh doh a kona ipi abol ai, achom lam in kasei le, Egypt langa che a, doi le kau tamtah in jil a, tuni kho geiya, tuni kho geiya mi jouse a dinga boina asem peh ai. Vanging a. I hethem u chu na. Tuni kho geiya, i chung uva thil poh geiya pang peh ai ta, chama hi. Hia chu, numei chu melhoi hen lang melhoi jong lou jong le. Ei vet ti lou ai chu. Hethem u vang. Hia chu aga ve a chu ti chu akhut na khut, kupa nu khut na vet na. Ajol ta ve akhut chu. A nail polish ahoi ta ve na ti ahile. Meidil a kona ong thol lou ding ahi tai ati. Asilai ta cha boi ai ta chu. Achu kitim ngai ti na chi bai lou ding. Aban ve leu hen. ועליו הכתוב אומר משלי, יד ליד לא ינקה רע. לא ינקה מדינה של גיהינום. Mishlei a Shlomo lengpa in. Khut le khut kikah a chu thendohna um talou ding ahi. Thil phalou a kona. Ipi sei nai, khut le khut kikah a thil, na kipeh to hon na a kona chu, akhut pa na vet na, ajol ta ve, ahoi ta ve, na ti a le numei nu a nu chu, na lo numei nu chu. Na ti a hi a le tabang pa chu, לא ינקה מרע, ti chu, thil phalou a kona ong thol lou ding, tabang thil phalou hi meidil. Na, meidil a kona ong doh talou ding tai ti chu ma chu. מסכת ברכות, דף ס"א, עמוד א', ti asei chu. ס"א, כן. Peh 61 na ti asei chu. מסיים, אפילו יש בידו תורה ומצוות, תורה ומעשים טובים, כמשה רבנו. Achu akhut na Torah le, Torah toh mitzvot, Moshe Rabbeinu bangin nei jong jong le, meidil a kona ong doh lou ding ahi ti. עכשיו, tun, הבט נא אחי חביבי, ka ngaipa, ka sopipa, ven. כי נפשי מאמר רבותינו, אפילו יש בידו תורה ומעשים טובים, וגדול כמשה רבנו, היה מובחר אנושי בכל עניינים. אם חס ושלום נכשל בעניין הזה, שכוונתו להסתכל על אישה, אין יוצא מגיהינום. Achu, hiti chu Moshe Rabbeinu khel a len ding nei talou piu chu, Rav len, hethem u chu na, kau themgaona a sang pen, thengtho pen na hi ai chu. Chonphatna jong sang pen loi khat na hi ai chu. Hichan geiya chonphatna nei khat jeng in jong, hiche chonsetna kipal kha ahi a le. Ong doh lou ding ahi, thoi, thah gei khat doh jou lou ding ahi, ti a le, ipi na sei be ta ti. ואין מועיל לו תורה נפלאה, Torah ijat hei jong le phachom tapoi ti chu, itobang mipa chu. Ijat nei jong le Torah phachom lou ahitai ti chu, ama Torah het chu. וכל מעשיו לאלפי אלפים שיש בידו כולם אין בכוחם להציל מדינה של גיהינום. Athilbol phat jouse jong chu, a Torah hetna jouse chun meidil a kona kaidoh jou lou ding ahi ti chu pa chu. Hethem uvam? Dakshe le. Aban vele ven ועוד, Gemara Masechet Berachot mama a, hiti kisei ahi chu. דתניא, לא יהלך אדם אחורי אישה בדרך. Numei khat anunga lampi a na. Lampi na jotna in, numei nungin che hih in ti. ואפילו אשתו, ajinu jongle najinu nungin che hih in. נזדמנה לו הגשר, יסלקנה לצדדין, achu ipi ham tia le, petdoh theina mumu le, na petdoh loi angai ati. וכל העובר אחרי אישה, ijeh inem tia le, chule, וכל העובר אחרי אישה בנהר, ikhat na nahar a ti chu, numei nunga, vadung pang lah dunga che teng le, na, vadunga numei nunga che ahi a le, ama chu, אין לו חלק בעולם הבא, ama chun olam haba chanvo neilou ding tai ti chu. Ipi seina ham, eihon ihet soh kei uva chu, Shelly hon amat jou lou mai thei uva chu, kho le na. Eihon ihetna chu ipi ham tile India la kium lai a, nungah ho, nupi ho, ipi bol uva, kisil ding hihen lang ipi jongle vadung ajot uva chu, na le. Bon sop ding hijongle. Ajot teng le khun, kivan tup jou behseh ji talou uva chu. Na che suh lam teng le khun. Hia chu teng le khun, anung na jui a, anung nunga na che ahile, ipi ham, anumeinu, anamna na apeh ding chas v'shalom. Aban le, amel na mu peh ahi chu. Na le anung la a kona, ti sei ding, atahsa na mu peh ahi chu. Abon a kimu jongle, na mu ahi chu. Chu jeh a chu, hitobang mi chu, chonsetna, meidil a kona ong thol lou ding, olam haba chanvo neilou ding ahitai ati. Hethem uvam kho dan chu. ופירוש רש"י, Rashi in ipi asei e, מפני איסור הסתכלות חס ושלום, אין לו חלק לעולם הבא. Ibola chanvo neilou ding a olam haba, ahi chu amit a avet jeh a ahi e, ti numeinu chu. Ipi asei uva, Chachamim, poskim hon. Numeinu chu, amel gamu hih jongle chun, atahsa gamu hih jongle chun, na chas v'shalom, sagoh kiuna gamu hih jongle chun, anunga anu asep seh seh na vetna, na le atahsa figure seh seh na vetna, chua kona nopsahna na kilah jongle, isur um ahitai ati. Hethem uvam? עוד אמרו שם, אמר רב ששת, laimun a Berachot, Masechet Berachot na, daf כ"ד na, na kot nan kha ngap di. Kot nan kha di. Ida. Masechet Berachot daf כ"ד na ipi asei. אמר רב ששת, Rav Sheshet in ipi asei, למה מנע הכתוב תכשיטים שבחוץ עם תכשיטים שבפנים, לומר לך, ipi asei em tia le, Torah in ipi asei em tia le, numei ho akijep polna hung hi teng le, polanga akijep polna um in, asunga akijep polna um e. Na le akijep hoina. Hi ho, chao ho, mai, amai a, atahsa polanga akijep banga, asunga akiseltupna mun ho a jong ana kiba jiu ahi e ti chu. Hia chu, hichun ipi avetsah em tia le, koi hijongle, polanga atahsa, nopsah, polanga akijep polna ho atahsa ve a chu, sunglanga akijep polna ho ve toh thakhat chet a kila ahi e. Hethem uvam? Hia chu, כל המסתכל באצבע קטנה של אישה, numei khutjung aneopa kisan jeng jong ve a chu, ipi asei e, כאילו מסתכל במקום הטורף, atahsa, asagoh kiuna ve toh thakhat a kila ahi e, tina lo chu ahi e. Masechet Bava Batra, daf נ"ז עמוד ב' ti asei chu. Chule, Masechet Makot na daf כ"ד עמוד א'. תראה, ven, שמי שאפשר לו ללכת במקום שאין לו חשש להרהור, ומהלך במקום שיכול לבוא על ידי זה להרהור, אז נקרא רשע, ועל זה ידונו על כל דוויין. Ipi asei em tia le, hadavin, ipi asei em tia le, veleu hen, mi khat chu lampi neo khat nei a, lampi len khat nei ahi chu. Na le lampi sao nei a, lampi chom nei ahi chu. A lampi sao pa chu chonsetna mong mong umlou ahi chu. Lampi chom pa vang chu nungah melhoi tah tah um ahi chu. Na, melhoi le numei ho vah le le, kivan tup behseh lou, kivan numei um uva chu, chom lou a sei ding a. Hia chu, asangpa na che ding ham, achompa na che ding ham. Asompa na che teitei a na mit na sin hung kei a hi a le tabang mipa chu chunglang teng le thutanna a kona hoidoh deh lou ding ahi e. Hethem uvem. Masechet Nedarim. Masechet Nedarim a, Daf Kaf Amud Alef a ti asei. Kol hatzofeh benashim, sofo ba lidei avera, koi hijongle numei vechan chu, achaina teng le chonsetna a thotho ding ahi. והנה חז"ל הבטיחו אותו שסופו חס ושלום לבוא לידי עבירה ממש, ואם חז"ל קיללו אותו, בוודאי לא יימלט מזה בכל אופן. והתורה פעלה על פי הסרט, חכמים הואיל, agaosap nau ahi e ti chu. Numei vechan chu, ka mit a ka vet maimai ahi bou ve. Atahsa ka podoh ahi poi, ti da hen ti chu. Chu Chachamim hon agaosap sau ahitai. Chu phem gaosapna chu. Koi hijongle numei vechan chu, chonsetna khilut ding ahi ti sau ahitai. A chonsetna khilut dinga, Chachamim hon agaosap sau ahitai na chu. Numei ka vet ding ka chonset lou ding ti pa chu, ajou ahi tapou ve. Ajou lou ding ahi e. Gari mit singa tolpa toh thakhat chan ahi. Na le ka accident lou ding ti thei lou, chama chu. Koi hijongle, PSM tala Ben Ish Chai hi a, Chachamim hon eihil uva, Mekubalim hon. Chazal jong chu, khatvei jani a sei tau ve chu. Koi hijongle, suna vet phalou ve chu, nilhah jan teng le, keri ti chu, ajeh a muchi pa che doh teitei ding ahi e ti chu. Hia chu suna na vet ho jouse chu, jan teng le na manga na mat chi ahi e. Tov. Aban ve leu hen. אמרו במסכת נדרים, אמרו במסכת יומא, מסכת יומא, דף ע"ד עמוד ב' na ti asei chu. אמר רבי זירא, Rabbi Zera hung in tin asei. מאי קרא, Kohelet bung 6 na ti asei chu. טוב מראה עיניים מהלך נפש. Mit a mu pa hi tahsa sang sangin, tahsa lhagao chena sang sangin anom, ahoi joi ti ipi seina ham. אמר ריש לקיש, Reish Lakish in ti asei. טוב מראה עיניים באישה יותר מגופו של מעשה ti chu. Numei khat chu amel atahsa ti tau te, na mit a na vet pa chu, na tahsa mong mong a achonsetna bolna sangin anom joi ti. Ibola, hia chu sei he, שנאמר טוב מראה עיניים מהלך נפש. עוד אמרו שם, lai amun a chu ipi sei e, הרהורי עבירה קשו מהעבירה. Chun mihem in lunggel a chonsetna anei a ahile, atahsa tah a chonsetna, ati achonsetpi ahitai ati. Chungchang thu a Rambam in pirush apeh a, ipi asei em ti ahile, Rambam in ipi asei e, ibola הרהורי עבירה קשו מהעבירה ti ibola asei em ti ahile, ibola mihem in alunggel a chonsetna anei a ahile, atahsa chonsetna anei sangin asang joi tia ibola asei em ti ahile, ajeh chu, mihem khat in atahsa chonset tina gancha hina chonset ahi chu. Tahsa ti chu gancha nung chonsetna, gancha nung tahsa nei chu na le. Atahsa a gancha hina pa chonsetna anei hin tin, ahinla lunggel a hung chonset teng le vang, lunggel kiti hi gancha toh mihem kikhetna hi lunggel a kikhe ahi chu. Achu alunggel a chonset phat a mihem hina chonset ahi ta chu. Hethem uvem. Hia chu mihem ahina pa chonset ahi ta jeh a chu, tahsa chonset, gancha hina chonsetna sangin amel se jo e ti. Aban ve leu hen, הרי תראה שמראה עיניים באישה קשה מגופה של עבירה, והיצר מתרצה בזה יותר מגופה של עבירה חס ושלום. Hia chu ipi mu uva hiche Chazal a kona chu. Mihem khat in numei khat chu amit a avet sangin atahsa a chonset, atahsa a chonsetpi sangin, amit a avet anom joi ti imu ahin. Ajeh ipi ham ti ahile, מפני שהעובר עבירה אחר עבירה מרגיש על כל פנים שעשה עבירה, ויש לו לב נשבר על זה. Achu ajeh dang khat kit chun jo asei pau tilou, ajeh dang khat kit chu ipi ham ti ahile, achu mi khat chu nungah khat chu na phone a kahepoi, hoilai kahepoi, namu tah chu alim amel, navet tah chu, na le. Nalunggel a chu kate katoh kha bon hilou, ipi kabolset bon umlou tia, nalunggel a nagel ahi e ti chu. Ahinla, ipi ham, mi khat chun tahsa mong mong a ipi asei bana hi, שהעובר עבירה אחר עבירה מרגיש על כל פנים שעשה עבירה. Ahivanga tahsa mong mong a khat chu agachonset teng le vang ipi ham lunggel a gel chu kate ipi kabol khel ti, ipi khat kabol ham tia lunggel a kinei chu. Hia chu Nedarim, Masechet Nedarim a Daf Tet Amud Bet a ipi asei, רשעים מלאים בחרטות. Mi chonse kiti chu kisihna in adim jing jing e ti chu ahin lhung kei a. Na le, kisih ding, avang kabol kit thotho ding. Kisih kit ding, abol kit tho a, kisihna in adim e ti. Tzadikim ho chu abol khel leu, kisih leu, chana ta ngai ta jeu. Chovot HaLevavot hung a, Sha'ar HaTshuva, wa, chu. Chonsetna a thil abol, chonsetna pa chu, aban a kalson be chana chu, ahin bol be jing ding ahi e. Rav Yaron Rubin, pita, movie khat asem a. A movie a chu, ichan geiya, Tikkun Habrit mi khat chun, a breed asuhset pa hi. Na le, mi aji hilou numei dang soh a hetlut ham. Ahilou le, mohseh a mun dang a ana che thang kha ham. Hiche ho akhou dan pa asut in ti khakira abolna a chu ipi ham ti khakira ti chu research abolna a research result ho chu ipi ham ti a le. Mihem khat chu athangpi a murderer ho, ahilou le, rapist ho. Ipi a kon a hung kipan ham ti a le, mit a kon bou chu. Pornography a kon a, na le, a phone a chu chon vet a kon a, chua kon a level khat hung kalsang. Aji toh hung kikhen lo tai bol a, aji chu alunggel a, avet ho bang a chu um inte tia agel chu ithei talou pi chu. Ban a aji toh hung kikhen lo on ta. Mi toltha jong hin ngap cha ta, ibol a, rape bol imacha hin sa talou chu. Alunggel pa chu, khou che, khou che dinmun a lut nai chu. Rape bol kho hin sa talou, rape bol a le, a rape bol pa chu se asuhmang na dia mi an tha ta, na le. Hiti chu a stage one kal che, kal che, kal che jeng ahi chu. Ahinla ama chun abul patna hetdoh lou chu. Abul patna chu ipi ham, a phone a ko share nom lou chu ana hi ahi chu. Heti, chu chang chu ga heng lut tha le. Jan hi khat toh kisuhtoh a, jan hilou tu hapta chu. Ipi ham, kasei ahi chu, ama koma. Phone ko share apoimo dan dan hi, Rav Ovadia Yosef in jong posek abol a, khat ana phetcha von a suna. Mun jouse a kimu ahi chu, Gedolei Israel jousen tu khang a ipi asei uvem ti a le, mi khat chu phone na ko share na gol ngai tah khat, khatuna bolna na gache ahi chu. Na le, na kou chu, na ti chi chu. Na gache a, ama hin ipi asei lungset tah in ka khatuna a ketuba a, ed in neipanpi nati chu. Sakhi ding in neipanpi nati chu. Na pan ding asu chu. Ibol a, ahi chu smartphone na choi a ko share lou hi ahi chu. Mugan na bol a le, hati bol ni dinmun um ahi chu. Hethem uva mugan hi a le, phakho na le. Filter um a ko share hi a le, ahi thei ni dinmun um ahi chu. Ahivang a, imacha um lou va le, chan in na loi pa ngailu lheh chu, nangin na bol thei. Item khat na bol ta le, bedi avat ya cha vang a, be khat khila vang chu. Pai ma ma um lou jeng ahi. Hethem uvam. Chan in na ngailut pa jeng jong le sakhi a na panpi thei le. Tun ve le hen, ורשע יקרא ולבו אין נשבר בקרבו. Achu chi mi pa chu amit na, amit control lou pa ti tiu ham. Na le, vet ding pa, vet lou ding pa, hekhen lou pa chu. Rasha hi et. Kama Chacham Shlomo Malkenu Shlomo, eleng pau in ti asunai. Mishlei bung 30 na. Do. Na. Akikhen na mai chu. Imu a jong le, abul langa Taharat Kodesh bul langa sei chu, na mu tho a jong, chonsetna. Aboi dan chu. Nakhon, ya chu chu va mai. Point ni mai, a stage by stage a net thin din khen lhang kate. Stage masapen pa chu, na ga khe na mu jap mai chu. Spet ta chu ipi na bol am, masapen ta chun chonsetna, asim na thei dinmun um pan ahi ta chu. Ya chu a jong chu va bol ngai ti lou, ti poskim mai chu. Poskim o, Mekubalim hilou, Hasidim hilou, poskim kati, ti chu mi jouse a dinga apply hi ahi chu. Hichu khatna hin tin. Hiche a chu na kihei mang tin na kinung hei talou ti na hi ahi chu lampang a chu. Chu khatna. Anina a chu, hung um ta dinmun pa, na le, na mu ta, na ga mu jap pa chu, amel hoi deu, hoi mo deu, ka het kha deu, ka het kha lou hi deu. Na le, question mai, na nung vet a, na vet na hi a le, Rishonim hon ipi asut uve, amasapen ta a, anumei nu chu Betula hi a le, jinei nailou hi le, Isur Derabanan na palkeh ahi e. Jinei sa hi le, Isur Deoraita na palkeh ahi e. Next stage ipi ham, na lunggel a, na hin gel pan ahi le, hiche a kona chu Betula hihen lang, nikhat na hijongle, nungah hihen lang, nupi hijongle, ani ni a, Torah in asei chu, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם tia thupeh ni apalkeh ahi tai. Avet jeh a khat, alunggel a gel jeh a khat. Na le, hitabang ho chu ipi kisei e, alunggel a ahin gel pat phat na chu, hitabang mipa chu in jo a Chazal tampi tah kana sim ta, hung lut, hung lhun sang uva chu. Chazal ho in Masechet Eruvin hi a, Masechet Brachot hi a, Daf Samech Alef, Amud Alef hi a, ban le Masechet Brachot a mun tamtah hung kisun chu ipi ham tia le, Moshe Rabbeinu tabang in Torah hetna le chanvou nei jeng jongle, meidil a kona ong thol talou ding ahi. Tabang a chu. Kichat um ahin tin na, kiven them ngai a. I gel a le, ha chu, ha vale ngai chu. I gel a le, na le. Tov, a, kan ti ngai chu, na chu, son. Ipi ham? Dan chu? Nakhon? Nakhon? Achu i gel a hi a le chun. Tabe i ti le ka pot di tam chi. Kihet ona kona ta miau si ti dinmun a kiom a. Tia tu khang hi, tu khang dia dai hahsa val ahi ta chu. Hethem uvam. Hahsa val ding ahi ta chu jongle chan hahsa jongle i bai lou diu Torah chu Torah. Eihon Torah chu khel thei lou na. Level. Ta sei chu ta, poskim halacha ta chu. Yalkut Yosef phong jong chun, Yalkut Yosef in chat a chu sei. Shulchan Aruch in jong, Even HaEzer Siman Kaf Gimel a ta chu sei. Mun jouse a kimu soh kei. Het them ham. Le hakel bol di dinmun bol um lou vai. Hi bol a. Tua sei tau sala level pa chu. Abaina pen level pa chu na ga mu jap ma na kihei mang chu chu. Hi pen ahi ta chu. Chikal lha ban chi be a le chun isu be lai ta lu ta. Bevadai a na le. Ibola banga chu kho hai. Ajeh chu klal mai chu en abizrai hu de arayot kiti. Arayot hung hi teng le. Arayot na dinga achilhah hi ahi ta chu. Tolda hi ta chu. Het them vam. Chu mit jon thang hoi a dinga ahop khat hung hi phat na chu, chubanga hung kho chu adin pa chu. Thil dang ni hi le vang chu lampi khat um thei ahi chu, ahivanga. Nakhon. Poskim Sefer. Tshuva, imi, tshuva masanga ding jou di ma um poi kiti ahi chu. Jeng jong le, thil hi het khen na ding khat um ahi chu. Ibola ham ti a le, tshuva hi, isei a le vang chu hi, neo khat hah ding chu, angai hah ding, ahet hah ding, ahivanga. Khat chu la avera bol, tshuva bol. Kingaidam ta chu. Akingaidam a, avera bol pa chu, hung kitan ko ko. Elisha ben Avuya in, Pirkei Avot na, piti asei ai. Peh theng setna lekha hung kisun toh. Akisun nasa, akisuhmang jo a thil hung kisun, kikhete ke ye. Tshuva chu he. Ya thil vam. Tshuva na bol ahi chu. Henge, ngaidam na chan ahi chu. Rambam in ipi asei, tshuva chu ipi asei na, amasapen ta, hichi di, ngaidam na, amasapen ta charata, vidui charata, chule kabbalah le'atid ahi chu. Vidui na bol ding, ngaidam na thum ding, ngaidam thum jou teng le, na kisih ding, na kisih jou teng le, ka bol kit talou ding ahi ti, achol hi chan chu ta chu. Na le. Tun, ti jou teng le chu na tshuva pa kisa na ahile tabang dinmun a chu hung ding kit. Na le, hitabang mama chu hung sat kit ding. Hitabang mama a chu, anunga anu chu tin chima, ama nu chet chu hung kit ding. Ti dinmun a hung le um ding chu, chan cha ha ha ahi ta chu. Het hi ma. Ahivanga hung um kit kha le, Baruch Hashem, vang kan hi le. Idan chu. Atheng set ta le, bola thu tan kit ngai ta ding. Ama chu kingaidam ta, ahivang. Avera abol pa vang ta tung kitan ko ko. Avera a tikkun pa na bol lou jeh a chu ti le hin tin na. Avera pa chung thu tan den ti. Ana bol pa, avera pa chu, ana bol pa chu, pa chu, Chovot HaLevavot in ipi asei em tia le, ka chonsetna, ka ngaidam thumna, tshuva ka deina pa kisang inte tin kinem. Kisang mai thei chu chung langa ka het lou pi chu. Avang ka kisang e ti ana la ding asur ahi. Chu he le. Ta ban cha. Nakhon. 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 He lou chu. Kisei thei lou chu. Achonsetna pa chu iti teng le mang them ti pa na mu thei thil hi lou chu. Na mu thei thil hi le vang chu, akisumang tai na ti thei chu. Ahivang mu thei thil hi lou jeh chu, aman lou chu, kichat um ahi chu, ya chu ahoi pen chu, kipal lhu lou thei chu na kipal lhu da ko, ni kipal lhu kha ta ahi jong le na, avel bol kit lou ta lou ding chu, hi pen tai chu. Kigel le aha, aha ahin la, mana se. Van gam mu ding ti jong hi thil nom hi lou. Chu. Ta. Aban ve leu hen. ולכן, ומצואתו לא רוחץ, מפני שטהור עיניו ואינו משיך אך עיניו טמאים, וטומאתם לכן מצואתו לא ירוחץ, אינו מהרהר בתשובה. Achu mi khat amit kiven lou pa chu ipi ti ai. Amit akiven lou jeh a chu. Achonsetna hoilai mun a kana chonset kha tam ti jong ahet pha ta lou pi chu. Tshuva nei got jong le thei ta lou na le. Kaya chu pa, ipi asei ולכן כתב אחר זה, דור מה רמו עיניו ועפעפיו ינשאו, להלוך בגאווה ובוז להקפיץ עיניו למקום אשר רוצים. Hia chu, thoi ho si chu tshuva ka nei jou tapoi ti tin achaina thina pi agel di hai aban chu, kipai um ta lou chu. Ai, masanga school kai lai a le notebook khat kichoh le. Isut le. Abul langa ho chu, isut pa chu, abul bul teng le hon hoi tang kisun, kisun, kisun. Ahung che, hung che le hoimo che, hoimo che, hoimo che. Akeh kha hung kipha teng le la thei ji talo. Abul lang na vet na le. Ka na sut, na sut na sa ho chu na vet na la tha si si ta chai na tina. Khat kivat ho hi mo man man di ta bou chu bo set di ham pem. Aeroplane sip di ham ke poi na. Hiti chu mo man chai tai tia kigel ji chu. Tabang chet chu chu. Chuva na nei nom ta lou pi chu bola. Hoilai lai muna kana chonset nom ti na het ta lou pi chu. Na bol got na nei thei ta lou pi chu. A chu chaina teng le, akilhai mang pai ji ahi tai. Kiven kal ha pha um lou na bulbul a kona. Nakhon. Hia chu siyata dishmaya gedola lentah ngai chu Pathen koma tao jing Hashem, ka chonsetna um a lungset tah in nei geldoh sah teitei in ti ngai chu. Pathen in ei geldoh sah lou ahile, adinmun pa aha jeng ahi. La, avangse di. Halevai. Pele yo etin sei chu me. כל מי שאומר לקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו לו חייו. Koi jong le Pathen in, ei hethem nante ti chu, alou le, vatar, mevater, na le. Ei ngaidam ta, alamang tai ti agel a chu, ahinkho kilah mang pi, יוותרו לו חייו, ahinkho pa cancel kibol pi ti tai. Ti bang. A chu, alang khat na sei ding a, HaKadosh Baruch Hu Rahman, Pathen chu, khoto them Pathen chu la, iti dan a chan a chu strict kiti mai thei chu na. Sifrei Mekubalim jouse na sei u chu, pi a sei vam ti a le. Khat Juda lekhabu jong hi, amun chom chom a kisun chu, chileiset Pathen Rahman ahi, khoto them Pathen ahi ti pa u hi chileiset chunga ahi. Hina bei jou teng Rahmanut neocha jong umlou ahitai ti het ngai e. Het thim vam. Leiset chunga chu Pathen in, khat na sei banga, Tomer Devorah a kisut banga khong. Mi khat in chonsetna abol jongle, hoiya kona chu chonsetna chu abol thei hi ang. Pathen tha amanchah abol hi ahi chu na le. Pathen tha ape chu ama chu. Tha ape pa chu aman Pathen lunghanna ding mama a, ale manchah kit ahi chu, tha pa chu. Ale manchah kit na, hiche tha pa chu, ale manchah kit pa chu, Pathen lunghang ahi chu. Ei bang khat kihi le, matana kipe a, iti hin noise ten ei bolpe tia kinunglahpi nom di ahi ta chu na. Nunglahpi thei di hile, kinunglahpi di tabou chu. Ale Pathen, ipi ti ahi, Pathen chu ti chu ahipoi. Ei pe u, kibol khel, ama lunghanna dinga una kitong, hijeng jongle Pathen khotona ei nei uva, ei pe thotho nalai u ahi e. Hinkho jong ei pe be, nikho jong ei pe be tha tha jeng u na le. Hijeng jongle, het diu chu. Pi a sem tia le. Hiche chu chi leiset chunga bou ahi. Hung lhung ding leiset teng le vang chu, at kan jeng hung, mihem in leiset hi ahinkho, ahung kichai teng le vang, leiset chunga thilpha bol ding, cha gei a kipapi ding, ahivanga thilse bol ho chu, ijat in kap jong le upai um ji talou. Thil vang. Um talou, ti kon um talou. Chance, last chance chu ipi ham tia le gilgul. Langa in sei diu chu, in pha diu chu, gilgul chang chang thu ahi. Rav pan lai sei chu. Minute khat. Khoh cheh chu nang a case chu, mit na vet pa chu khoh cheh chu a case pa. Ibola, ajeh chu ana sa lou di ahi ta chu. Hethem a, khoh cheh chu. Acha ka jonpi tah tah ho chu, adin jat chom kit di ta chu. Eshet ish, ahi a le, na le, ipi a to di ham, Gentile nungah ahi a, ipi a to di ham. Ari HaKadosh in ipi a sem tia le, koi hijongle. Aga jonpi pa chun, amit na jong ave, atahsa jong abol. Double ahi chu. Ipi hile, ahinla, athil pa chu khat na ihop khen a ivet na, ilep ding ahile na. Ti thu hi. Ipi chu hile. Ra'a kiti vacha khat aume ti chu. Vacha abu hi chu neh ding asur hi chu vacha chu. Koi hijongle iti ijat ham. Ken. Koi hijongle amit veng louva, amit ve a chu, amit na gal a um thil ho chu Ra'a kiti vacha hin, gal a um peh peh thil jong nom hoitah a mu thei hi e ti chu. Chu vacha bu khat hi ahi chu. As koi hijongle amit veng louva chu, hiche vacha bu a chu gilgul a hung kinungle kit ding ahi e. Taharat HaKodesh a, PSM tia le, hiche vacha bu chu, vacha bu khat a hung pen kit ding ti pa hi, anom in gel hih beh in ti. Ibola anom in, ka len le le, ding mu neo si ka mu ding tia kigel mai thei chu na le. Hilou, ihet diu chu, itahsa pau hi, le ka bet, neo khat pa hung kimeh chom ding ahi chu, ada pong a kimeh chom ding, na le, na het bang ma ta, na tahsa pa hi, hung kimeh chom ding, atahsa chu neo khat sunga, teh chan a na kiheng lut ding ahi e. Hethem vang. Hia chu teh chan a na um ding ahi chu. Mihem lhagao khat, vacha lhagao sunga, vacha tahsa sunga hung kiheng lut ti chu. Ate pong a kiheng lut di ahi chu. Akhatna, te chet jeng ding. Ahin lai sia chu sunga na um di tina ahi chu. Chu khatna, anina, a ui a ui jeng kit di ahi chu. Vacha ho, khat la, polanga, a cha jeng jong, kel tang ho, ina kiva a cha jeng jong. In tha teng le, a ui dan ho kihe chu, na le. Vacha theng lou, a bo sa, sa hing na jing ho chu, tabang ahi kit dem kel le, chana ui di ham. Hiche chu, ahin lai sua na tho ding ahi. Agentheina sana sang ahi chu. Chungchon a kisihna toh ahi kit ding nalai na. Achu tijat um ta thei ni. Oi, in vet vet diu ahi. Tua chu perek bet ibol u hin tin. Bezrat Hashem, kin pha sa a le, chal chal na ti, chal thei ding ahi a le. Halakha kisei sei ahi le, pate ho jong, te ham, hung lhom che, lhom che, lhom che di. Adeu khat musa lou, kisei lou ahi le. Tua, Pathen vang en bou vin tin, isei doh cheng u chu, galmun a um sepai ho, chu lei tola chi ho, bon a Pathen thahatna le galjona le vangbohna en pi en Pathen ban bou tai. Sep ta ban.